Prezidente Autoridade Munisípiu Dili sei ko'alia ho Ministériu Obras Públikas hodi haree kompañia ne'ebé abandona projetu iha Lesibuta. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos hateten, nia parte mós preokupa ho kompañia lokál balun ne'ebé abandona hela projetu konstrusaun valeta no estrada husi área Lesibutak, tanba iha tempu udan sempre mosu inundasaun no halo estrada tahu hodi difikulta movimentu transporte. Nune'e Autoridade Munisípiu Dili sei ko'alia ho Ministériu Obras Públikas hodi tau atensaun ba problema ne'ebé komunidade sira enfrenta. Hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, com certeza, né? Com certeza iha preokupasaun, tanba ida-ne'e preokupasaun komunidade nian, entaun sai mós preokupasaun ba autoridade nian. Entaun saida mak ami bele halo, autoridade halo, mak sei halo aprosimasaun ho ministériu kompetente, liuliu Obras Públikas, para oinsá atu haree prosesu ida-ne'e. Atu nune'e bele finaliza tiha projetu ida-ne'e, para atu bele fó satisfasaun ba ita-nia komunidade sira iha Lesibuta ka Oman liu ona. Ami sei hanesan autoridade, sempre bá halo aprosimasaun ho ministériu relevante sira, Obras Públikas nian, tantu iha asaun sira iha Dili ne'ebé mak iha relasaun ho komunidade sira, ami sempre buka dalan. Buka dalan oinsá para atu halo aprosimasaun i ao mesmo tempo atu buka mós solusaun. Antes ne'e, komunidade iha aldeia Lesibutak, suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo mós preokupa ho kompañia lokál ne'ebé abandona hela projetu konstrusaun valeta no estrada ne'e. Ho nune'e, komunidade sira husu ba kompañia atu aselera projetu ne'e, nune'e iha tempu udan labele fó impaktu ba sira. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.